Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws dua. Hnub no zoo siab kuv kuj npaj tau ntu me dab neeg uas yog tus tij laug Pheej Lauj no koj xa tuaj, uas yog zaj me dab neeg tias zoo lawm qhov koj siab phem rau kuv, uas yog ntu ob yuav coj los tham txuas ntxiv pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es nej sawv daws ho nrog kuv sib coj caum mloog mus seb nyob rau ntu ob no ho yuav zoo mloog thiab piav tau lom zem mus zoo li cas. Tus tij laug no nws kuj hais ntxiv hais tias, tom qab nyob rau hnub ntawd uas wb mus noj tshoob ua ke los, kuv pom hais tias Paj Iab nws zoo nkauj thiab ntxim kuv siab tshaj qub tuaj lawm, ua rau hauv kuv lub siab nyiam nws tag nrho thiab yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau kuv txoj kev zoo siab uas kuv tau nrog nws mus noj tshoob los yog tias ua las voos nyob rau hnub no li. Tag ntawd nyob rau hnub tom qab ces peb kuj rov qab tuaj mus kawm ntawv li qub lawm thiab. Mas Paj Iab nws yog ib tug ntxhais uas kawm ntawv yeej tsis tshua tau zoo pes tsawg, nws zoo zoo nkauj tiam sis nws kuj kawm ntawv tsis tshua keej pes tsawg. Ces yus mas yus ib txwm nyob rau toj siab niam txiv los yeej txom nyem thiab xwb. Ces yus yeej rau siab ntso kawm ntawv ces hais txog ntaub ntawv los yus yeej tau me ntsis me ntsis thiab yuav kom keej keej ces kuj tsis pom ntawv tiam sis muab qhov twg los yus kuj ua tau thiab yus kuj ho paub ua. Ces qee hnub uas peb muaj kuaj kas txhua tsav txhua yam ntawd ces yeej yog kuv ua es muab rau nws kaij lawv qab xwb. Ces yeej ua li no los ua ntu zus thiab kuv pab nws txhua tsav txhua yam ces thaum no nws tus kheej kuj muaj txoj kev raug zoo nrog kuv thiab muaj txoj kev txaus siab nrog kuv lawm thiab. Nyob rau tej thaum uas xib fwb muab ntawv ntau ntau rau peb sau, xws li nyob rau peb cov tsev kawm teb chaws Nplog no no mas muaj qee vib xas ces xib fwb yeej tsuas muab ntawv coj los maim rau peb sau tom vaj tom tsev xwb, tuaj txog ces xib fwb tsuas qhia me ntsis me ntsis dhau ntawd xwb ces kom peb mus sau tom tsev. Ces Paj Iab lawv nyob hauv vaj hauv tsev tuaj kawm ntawv xwb ces hauj lwm puas tsav puas yam los ntau ntau. Thaum kawm ntawv ces tuaj kawm ntawv tiam sis thaum tsis kawm ntawv ces yeej yuav tau mus zov tab laj muag khoom li ntawd xwb. Ces nws tej ntaub tej ntawv uas nws tsis khoom sau ces nws yeej hais kom kuv pab sau. Ces yus los thaum no yus yeej txaus txaus siab thiab yeej hlub hlub nyiam nyiam nws lawm thiab ces tej no tsuas yog teeb meem me me rau yus xwb, tsuas yog yam hauj lwm me me rau yus xwb. Txawm yuav ntau npaum twg los yus ua tiag sau tag yus li ces yus mam li ho sau ntxiv nws li. Lub me neej thaum no muaj Paj Iab nrog kuv kawm ntawv ua ke lawm, ua rau kuv haj yam zoo siab thiab tsis nco qab dab tsi tag nrho. Txhua txhua hnub tsuas nco ntsoov thiab xav ntsoov hais tias yuav npaj tus kheej kom du dib dais thiab zoo nraug ntxiag yuav mus kawm ntawv, ces yuav ntsib Paj Iab thiab yuav tau nrog nws tham, ces twb zoo lub siab lawm. Hais txog kev kawm ntaub ntawv los tam sim no ces kuv ua ua si me ntsis me ntsis lawm thiab ces kuv kuj kawm ntawv tau tsis zoo pes tsawg tiam sis yus kuj tsis nco qab xav li cas thiab rau qhov hais tias yus muaj kev zoo siab nrog yus tus hluas nkauj heev li lawm. Los nyob rau tom qab no ces kuv kuj tseem mus tham thiab mus ntsib Paj Iab nyob rau yav tsaus ntuj ua ntu zus thiab. Thaum no ces kuv mus heev thiab heev ces Paj Iab niam nws kuj paub hais tias Paj Iab tham kuv, tiam sis nws kuj tsis hais li cas thiab. Nyob rau muaj ib hmo ces kuv thiaj li mus nrog Paj Iab nyob ces wb zaum nyob rau ntawm lawv lub rooj nyob rau nraum zoov. Ces nws niam thiaj li tawm tuaj thiab hais rau kuv hais tias, Me tub, es koj pheej tuaj tham kuv tus ntxhais tiam sis kuv twb tsis tau nug koj li, es koj npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj, yog Hmoob xeem dab tsi? Thaum no kuv mam li qhia hais tias kuv lub npe hu ua Pheej, yog xeem Hmoob Lauj. Kuv nyob rau pem lub zos Hmoob uas lawv pheej ib txwm hais tias yog zos Hmoob Lauj pem tuaj. Kuv nyuam qhuav tuaj pib kawm ntawv nyob rau hauv nroog no, xyoo no yog xyoo thawj thawj xub uas kawm nyob rau mos tsib nrog Paj Iab lawv ua ke xwb. Ces nws niam kuj tsuas nug li ntawd xwb, kuj tsis hais dab tsi ntau thiab ces nyob rau qee hnub uas lawv muaj hauj lwm xws li tias lawv ua neeb tej ntawd los Paj Iab yeej hu rau kuv hais tias, hnub no peb ua neeb es tsis muaj leej twg pab ua hauj lwm tseev qaib tseev npua tej. Kuv, Paj Iab mas Paj Iab yog tus ntxhais hlob nyob rau hauv lawv yim neej thiab nws tsuas muaj ob tug noob xais me me aiv xwb. Ces thaum muaj hauj lwm ces nws yeej hu rau kuv hais tias koj tuaj pab peb ua hauj lwm. Tsis muaj neeg pab peb ua hauj lwm ces koj tuaj pab tua npua tseev npua tej thiab tuaj pab saib neeb tej. Thaum no mas yus nyob rau pem toj siab ces yus yog me nyuam Hmoob uas ib txwm nyob nrog kev cai dab qhuas ces yus yeej paub hais txog ua hauj lwm rau fab kev cai dab qhuas no ces kuv kuj mus nrog lawv ua hauj lwm xws li tua npua, tseev npua thiab ho mus pab saib neeb npe ntseeb npe ntsis ntawd. Ces kuv pheej mus li no ua ntu zus thiab mus heev thiab heev ces thaum no Paj Iab nws niam kuj nyiam kuv thiab. Nws kuj hais rau Paj Iab hais tias, koj tus hluas nraug no kuj zoo tham thiab zoo yuav los mas. Es yog hais tias ho tham tsis muaj ib tug tseem ceeb qhov twg ces tsis txhob ua siab coob coob es lam tham tej tug no xwb. Cov neeg uas lawv hlub yus tiag lawv thiaj li tuaj pab hauj lwm, pab tej pab num fab pes fo tsis nco txaj muag rau yus niam yus txiv. Thiab lawv ua dab tsi los lawv tsis nco qab hais tias yuav khuv xim lawv lub dag lub zog, tsis khuv xim lawv txoj kev zoo. Cov neeg zoo li no mas thiaj li yog cov neeg uas lawv txaus siab thiab hlub yus tag tag. Es kom txhob ua siab coob coob, tham tus twg ces tham tus ntawd xwb. Qhov no mas Paj Iab niam nws hais rau Paj Iab xwb, tiam sis mas Paj Iab mam li tuaj qhia kuv nyob rau tim tsev kawm. Thaum no kuv hnov qhov uas Paj Iab niam hais li no lawm thiab ua rau kuv haj yam muaj siab thiab muaj plhus tuaj lawm thiab. Kuv yeej Dhau ntawd los ces txhua txhua hnub uas yog kuv muaj kawm ntawv me ntsis me ntsis xwb ces kuv yeej khiav khiav mus tim lawv me ntsis me ntsis. Tej thaum muaj hauj lwm sib hauj lwm hnyav dab tsi los kuv kuj mus pab Paj Iab los yog tias pab Paj Iab nws txiv thiab niam nkawd ua tej liaj tej teb tej li cas los kuv yeej mus pab lawv ua ntu zus vim hais tias peb tuaj nyob kawm ntawv li no ces thaum kawm ntawv peb kuj kawm tiam sis thaum tsis kawm lawm ces peb kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Dhau los ntev twb los txog rau lub caij ua liaj, thaum no los Paj Iab txiv nws ib leeg xwb. Ces kuv yeej mus pab Paj Iab txiv nws laij liaj ntaus liaj thiab nrog lawv lo liaj. Thaum pib txog ntua rau thaum xaus, ua npaum nkaus li yog lawv ib tug vauv. Txhua tsav txhua yam thaum no yus yeej xav hais tias ib hnub tom ntej nws thiab yus yuav yog niam txiv, yuav tau nyob ua ke, ces txawm yus yuav pab hlob thiab me li cas los yus yeej tsis nco qab khuv xim yus lub dag lub zog thiab yus txoj kev zoo. Nyob los rau muaj ib hnub ces Paj Iab thiab Paj Iab niam nkawd ho tuaj mus yuav khoom nyob rau nram nroog loj. Nkawd tuaj mus lawm ces nkawd ho tsis tau los ces thaum no Paj Iab nws mob mob taub hau. Ces nyob rau tag kis ntawd peb mus kawm ntawv ces nws thiaj li hu tuaj rau peb tus xib fwb hais tias hnub no nws dias dias taub hau nws tuaj kawm ntawv tsis tau, es hais rau peb tus xib fwb tej zaum nws yuav tsis tuaj. Thaum no mas Paj Iab nws kuj tsis nco qab thiab tsis hais qhia kuv li thiab. Ces ib me chim peb twb yuav pib kawm ntawv ces xib fwb mam nug hais tias, xib fwb mam li qhia rau peb hais tias hnub no Paj Iab nws tsis xis neej es nws tsis tuaj kawm ntawv, es ua li nws puas qhia rau peb leej twg nyob rau hauv chav kawm li. Thaum no cov phooj ywg lawv thiaj li tig los saib rau kuv nroo ntws hais tias ua li ntawd kuv puas paub kuv twb yog Paj Iab tus hluas nraug. Tiam sis thaum no los kuv kuj tsis paub li thiab, ces ib me pliag ntawd kuv mam li hu xov tooj mus rau Paj Iab thiab hais nug Paj Iab hais tias, ua cas koj thiaj li tsis tuaj kawm ntawv es yog koj mob qhov twg, thiab koj tsis xis neej es yog ua li cas? Paj Iab nws thiaj teb rau kuv hais tias, twb yog tag kis no kuv sawv los ces zoo nkaus kuv cia li kim kim taub hau thiab dias dias taub hau me ntsis me ntsis, es kuv mloog kuv tus kheej ntshe yuav tuaj kawm ntawv tsis tau. Kuv twb hu qhia xib fwb lawm tiam sis kuv tsis tau sau ntawv qhia koj xwb. Es nej kav tsij rau siab kawm ntawv os, yog tias hnub no kuv tuaj tsis tau ces cia tag kis seb puas kheev me ntsis li cas es kuv mam li tuaj. Thaum no tag ua rau kuv lub siab haj yam tsis tswm thiab tsis tso siab kiag li lawm, rau qhov hais tias nws mob ib hmos los yog ib tag kis no kuv twb tsis paub. Ces yog li peb kawm ntawv tsuag tsuag tag xwb ces kuv thiaj maj zoj zeeg mus yuav tau ob ntsia tshuaj thiab ib co ntaub lo taub hau ntawd. Kuv thiaj li maj ceev mus txog rau tim Paj Iab tsev. Ces thaum no Paj Iab nws yeej pw tib pob nyob rau tom txaj xwb, nws yeej sawv tsis tau los ua zaub ua mov noj li. Ho nws ob tug noob xais yau los nkawd kuj mus kawm ntawv tag lawm, thaum no mas nkawd tseem kawm pab thoom xwb. Ces kuv yuav tshuaj mus txog, kuv mam li nqa mus, kuv muab rau nws noj thiab muab ntaub coj mus lo nws taub hau me ntsis me ntsis. Kuv mam hais rau Paj Iab hais tias, ua cas koj twb mob taub hau npaum li no koj ho tsis qhia rau kuv es koj twb mob thaum twg los lawm? Paj Iab thiaj tias, kuv twb mob puag tag kis no thaum yuav kaj ntug los lawm. Nag hmo pw ces kuv hnov zoo nkaus kuv tus kheej tseem zoo li no no, ces yus vov pam npaum li cas los cas zoo nkaus tsis sov li. Ces nyob rau tag kis no kuv cia li sawv tsis tau thiab sawv ces zoo nkaus ua vaj ua viag thiab kim kim taub hau li. Kuv mloog kuv tus kheej yuav tuaj tsis tau kuv thiaj li hu qhia xib fwb. Es kuv tsis tau qhia koj xwb txhob xav li cas. Thaum no kuv mam li hais rau Paj Iab tias, yog li ntawd koj puas tau noj tshais thiab puas tau noj mov tej li cas li? Paj Iab thiaj tias, tshais ces tag kis no kuv twb npaj ib qho rau ob tug noob xais nkawd yuav mus kawm ntawv, es kuv twb noj ob peb diav lawm thiab tiam sis mas kuv twb tsis qab los thiab noj tsis tau mov li lawm. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj li maj zoj zeeg rhaub kiag dej rau lawv lub qhov cub rhaub dej rau hauv, thiab kuv hais rau Paj Iab tias koj nyob es kuv mus tom tab laj seb muaj dab tsi no ces kuv yuav ib qho los rau koj noj, tsam ces koj tsis xis neej thiab koj tias diam taub hau ces koj noj zaub tsuag tej xwb ho noj tsis qab thiab noj tsis tau. Thaum no kuv thiaj li maj zoj zeeg tuaj mus rau tom tab laj thiab tuaj mus yuav tau ib qho nqaij ntses uas yog ib tug ntses ci ntawd. Kuv hais kom lawv muab txhiab thiab muab ci dua kom sov swb sov, ces kuv mam li nqa los. Los txog ces kuv mam li muab tus ntses rau hauv lub phaj thiab daus lawv ib qho mov txuas, ces kuv mam nqa coj los txawb rau ntawm txaj rau Paj Iab noj. Hais rau Paj Iab tias, koj kav tsij noj kom ntau ntau es koj thiaj li zoo taub hau thiab thiaj mus kawm tau ntawv. Ib tag kis no yog tias koj sawv tsis tau, ua tsis tau zaub mov noj, ua cas koj tsis hu xov tooj tuaj rau kuv? Kuv twb tsis lam leej twg, twb yog koj tus hluas nraug thiab xwb. Es muaj dab tsi los kav tsij yeej meem hais qhia kuv, kuv pab tau li cas ces cia kuv pab koj li ntawd. Paj Iab thiaj tias, kuv yeej xav hais qhia koj kawg tiam sis peb tsis muaj kawm ntawv thiab. Kuv paub tias kuv hais los ntshe koj tsis khoom tuaj ces kuv thiaj li tsis hais xwb. Es tag kis no kuv mus yuav tsis tau tshuaj noj thiab kuv thiaj xav hais tias cia rau yav tav su ces kuv mam li hais koj seb koj puas khoom ces koj yuav tshuaj tuaj rau kuv noj. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ho mus yuav khoom tag lawm, es twb tsis muaj leej twg nyob rau hauv tsev, kuv ob tug noob xais me me ais xwb nkawd twb tsis paub yuav mus yuav tshuaj. Thaum no Paj Iab nws yeej sab heev, kuv saib ces nws lub ntsej muag daj tseem thiab zoo nkaus yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Nyob rau hmo no ces kuv thiaj li hu xov tooj rau Paj Iab niam. Thaum no mas kuv yeej tsis paub tias yuav muab hu li cas li, kuv tsuas muab hu ua tim dab laug thiab dab laug xwb. Ces kuv thiaj li hu xov tooj rau Paj Iab niam thiab hais rau nws hais tias, Tim dab laug es neb mus yuav khoom lawm neb puas paub Paj Iab tsis xis neej no es nws puas hu xov tooj rau neb thiab hmo no neb puas rov qab los tsev li cas? Paj Iab niam nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ob, tsis paub li, nag hmo wb tuaj lawm. Nag hmo thaum tav su ntawd ces wb tuaj lawm es deb deb thiab ces tsis hnov nws hu xov tooj rau wb thiab es nws tsis xis neej li cas. Kuv thiaj tias, Tag kis no nws kiv kiv taub hau thiab nws mob mob taub hau ces nws twb sawv tsis tau hlo, es nws twb yuav luag ua tsis tau mov rau ob tug noob xais nyob hauv tsev no noj. Nws los twb tsis qhia kuv li thiab es xib fwb mam li hais rau peb kuv mam paub hais tias yog nws mob taub hau xwb. Thaum ntawd Paj Iab niam thiaj hais rov qab rau kuv hais tias, Es wb twb tuaj puag nag hmo lawm tiam sis mas khoom tej los yuav tsis tau txhij tsis tau txhua thiab deb deb thiab ces wb tsis paub hais tias puas yuav los tau hnub no thiab hnub no wb los puas tau yuav txog. Ces yog ib me pliag tsaus ntuj no es wb tsis tau los no ces koj pab tuaj pw ua lawm luag thiab tuaj pw es tsam Paj Iab nws ho tsis xis neej li cas ces nws thiaj li tau txib koj los yog koj thiaj li pab tau nws, rau qhov hais tias ob tug me nyuam me me nyob thiab xwb ces tsam ntuj teb tag hmo ces nkawd ho tsis hnov los yog tias tsis paub yuav pab tau Paj Iab li cas. Ces thaum no Paj Iab niam hais li no rau kuv lawm thiab ces kuv haj yam tso siab hais tias zaum no ces kuv yuav tau nrog Paj Iab nyob ua ke, thiab kuv mam li saib xyuas nws kom zoo tshaj plaws. Kuv tig mus saib rau Paj Iab ua cas Paj Iab pw tib tug sab sab thiab ua pa seem seem thiab zoo nkaus li nws yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Paj Iab nws thiaj nug rau kuv hais tias, Es kuv niam hais li ntawd rau koj es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tau los hmo no los? Kuv thiaj teb tias, Koj niam nkawd hais tias tej zaum hmo no nkawd yuav los tsis tau lauj. Es cia ib chim yog hais tias tsis muaj leej twg no ces kom kuv pab tuaj pw ua nej luag thiab pab tuaj ua mov rau nej noj, rau qhov ob tug noob xais nkawd los nkawd tsis paub ua zaub mov noj thiab. Ces Paj Iab thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas ib chim yog tias kuv niam nkawd tsis los no ces ib pliag koj tuaj nrog peb nyob thiab pab pw ua peb luag, es tsam kuv diam diam taub hau kuv twb ua tsis tau ib yam dab tsi li. Ces zaub mov los koj pab tuaj ua tau li cas ces pab ua li ntawd thiab. Kuv twb sawv tsis taus li lawm tsam ces kuv nrhiav tsis tau zaub mov rau ob tug kwv nkawd noj. Ces nyob rau hmo no lub ntuj tsaus zuj zus lawm, Paj Iab niam thiaj rov qab hu ib tsab xov tooj los hais rau kuv hais tias, Me Tub Pheej, tej zaum Paj Iab txiv wb tsis tau los, es twb tshuav koj thiab ces koj pab tuaj pw ua Paj Iab lawv luag thiab seb Paj Iab ua puas tau zaub mov noj li cas, yog tias ua tsis tau no ces koj pab ua rau lawv, es tag kis sawv ntxov no ces wb mam li maj thiab nrawm nroos los kom txog. Es hmo no koj txhob xav li cas, koj pab tuaj pw ua Paj Iab lawv luag. Thaum no kuv thiaj teb hais tias, Ua li ntawd mas tis dab laug, yog hais tias neb los tsis tau los kuv mam li tuaj pw ua lawv luag ntawm tsev los tau. Nyob rau hmo no kuv thiaj li tuaj ces Paj Iab nws diam diam taub hau ces nws pw rau hauv txaj. Nws pw rau hauv nws lub txaj ces lawv muaj ib lub txaj qhuav nyob rau sab nraum no. Paj Iab hais rau kuv hais tias, Pheej es, yog hais tias koj pw no ces kuv kho chaw nraum no rau koj pw. Es ib chim yog hais tias kuv ho mob taub hau heev li cas no ces kuv hu koj, koj txhob tsaug zog es seb koj thiaj li hnov. Tsam ib tag hmo ces kuv ho mob taub hau heev li cas. Kuv thiaj tias, Ua li ntawd mas, yog li ntawd ces kuv pw rau nraum no es ib chim muaj li cas no ces koj hu kuv thiab koj tsa kuv. Yog koj ho nqhis dej los yog tias diam taub hau heev tej li cas no ces koj tsa kuv. Ib me pliag peb twb pw lawm, ces thaum no ob tug kwv nkawd twb pw tsaug zog tag. Paj Iab nws kuj noj tshuaj nyob rau yav tsaus ntuj ntawd kheev me ntsis lawm thiab, thaum no nws kuj tsis tshua kub taub hau thiab tsis tshua diam taub hau lawm thiab, ces nws thiaj li sawv los thiab los pw rau ntawm txaj qhua. Thaum no kuv hnov nti nti ntawm kuv ib sab kuv thiaj li tig loo los, kuv xav hais tias yog leej twg. Ua cas kuv tig los saib ua cas yog Paj Iab nws los, nws nqa ib lub tog hauv ncoo thiab ib daim pam los txog rau ntawd. Nws twb los pw rau ntawm kuv ib sab thiab ntsia ntsoov tuaj rau kuv. Thaum no kuv los kuv yeej tsaug tsaug zog kawg thiab kuv thiaj li maj mam rhuav qhov muag thiab saib hais tias yog leej twg. Paj Iab thiaj luag ntxhi thiab hais rau kuv hais tias, ua cas thaum koj tsaug zog lawm koj tseem zoo nraug thiab ntxim hlub tshaj qub tuaj lawm thiab? Kuv thiaj li hnov zuj zus los kuv thiaj hais rau Paj Iab hais tias, es ua li cas koj tsis dias taub hau lawm los cas koj ho sawv los txog ntawm no? Paj Iab thiaj teb rau kuv hais tias, es Pheej, kuv tsis dias taub hau lawm thiab tiam sis kuv xav los nrog koj pw ntawm no ib pliag xwb. Thaum no kuv saib mas ua cas Paj Iab yuav ntxim hlub tshaj plaws li. Nyuam qhuav mob mob ib nyuag kheem me ntsis tau me ntsis xwb, nws kuj sawv los nrog kuv pw ua si ntawm txaj qhua. Kuv thiaj li cev loo kuv txhais npab thiab kuv hais rau nws hais tias, yog li ntawd ces los pw ntawm kuv txhais npab no, es cia kuv puag koj seb koj pw tsaug zog es koj puas npau suav zoo. Kuv thiaj xyab loo kuv txhais npab mus rau nws ncoo, thiab nws kuj los pw kiag rau ntawm kuv txhais npab. Thaum no yog thawj thawj zaug uas kuv tau puag nws rau hauv kuv lub xub ntiag, thiab pw vov ib daim pam zoo li ib nkawm niam txiv, ua rau kuv lub siab hnov tau hais tias nws sov tshaj plaws thiab txaus siab tshaj plaws rau txoj kev hlub ntawm Paj Iab thiab kuv wb. Hmo no ces wb kuj pw, kuv puag nws rau hauv kuv lub xub ntiag los ib hmos. Thaum no mas nws los tsis xis neej thiab yus los yus niag ncaj ncaj thiab. Puag ces tsuas yog puag, pw ces tsuas yog pw xwb, yeej tsis thab thiab tsis kov nws ntau tshaj qhov ntawd li. Ces wb pw ib hmos ntawd twb yuav kaj ntug, tej thaum nws kuj cev tes los muab yus de de thiab, tiam sis yus los yus ruam ruam thiab yus xav hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab lawv niam hais kom yus tuaj pw ua luag xwb ces yus txhob ua li cas tsam ces muaj teeb meem. Ces wb pw ib hmos tag kis ntawd lub ntuj yuav kaj ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, lub ntuj yuav kaj lawm es zoo nkaus kuv taub hau los kuj kheev me ntsis lawm thiab, ces wb sawv mus es npaj tshais tsam ces ob tug noob nkawd yuav mus kawm ntawv. Wb thiaj li sawv los rauv taws thiab ua mov thiab ua zaub tej tag. Ces thaum no ob tug noob xais los nkawd kuj sawv los thiab. Ces rau mov rau peb noj tag ces kuv mam li hais rau Paj Iab hais tias, koj taub hau puas kheev me ntsis, koj puas mus kawm tau ntawv? Yog hais tias koj tsav tsis tau tsheb ces cia kuv thauj koj mus, es ib chim kawm ntawv tag ces kuv mam li xa koj rov qab los xwb. Paj Iab nws kuj hais rau kuv hais tias, yuav kom dias dias thiab kub kub ib yam nag hmo ces kuj tsis npaum ntawd lawm, tiam sis mas tsam ib chim mus txog tid los kuv ho kawm tsis tau ntawv thiab mus los mus pw xwb ces cia kuv pw so tim tsev no ib tav su rau seb, yog hais tias kheev me ntsis lawm los ib chim kuv mam li lawv qab tuaj kawm tau lees ntawd. Thaum no kuv thiaj tias yog li ntawd ces koj nyob es koj pw so, es kuv rov qab mus npaj thiab mus kawm ntawv lawm, ib pliag kawm ntawv tav su ces kuv mam li tuaj thiab tuaj nrhiav zaub nrhiav mov rau koj noj. Hais li ntawd xwb ces kuv thiaj li los lawm. Kuv los txog rau tim no, kuv kuj los hnav khaub ncaws thiab npaj kuv tus kheej yuav rov qab mus kawm ntawv. Paj Iab nws thiaj sau ib tsab ntawv rau kuv hauv xov tooj hais tias, sim neej no Pheej, ua cas koj thiab kuv wb twb pw ib txaj koom ib daim pam. Kuv twb pw rau ntawm koj txhais npab zoo yam li koj tus me nkauj nyab. Es yog koj xav li cas los yog koj yeej tsis nyiam thiab tsis hlub kuv tiag, los yog kuv tshuav qhov twg tsis zoo rau koj, Ua cas koj nim puag kwv pw ib hmos zoo li tej nus muag xwb? Thaum no kuv saib rau Paj Iab tsab ntawv no thiaj ua rau kuv xav tawm hais tias, yog ua li cas nws tsis txaus siab qhov uas kuv coj ncaj dhau rau nws lawm los yog ua cas? Yeej hais ncaj qha hais tias thaum no kuv thiab Paj Iab wb tsuas yog muaj txoj kev sib hlub uas yog sib hlub tiag tiag xwb, kuj tau puag tau hnia npuas qhov ncauj zaum puav xwb, hais txog txoj kev ua nkauj ua nraug ua niam txiv no yeej tsis tau muaj li. Rau qhov nws los yeej zoo nkauj thiab yus los yeej tsis xav ua dab tsi kom nws chim thiab nws tu siab rau yus thiab. Tus neeg yus hlub thiab yus nyiam lawm mas yus yeej ntshai ntshai tsam nws tu siab, ces tej yam uas zoo li ntawd ces yus yeej tsis xav ua. Yuav yog nws txaus siab thiab nws yeem yeem ces yus thiaj li ua xwb. Yog li ntawd Paj Iab thiaj sau tsab ntawv no rau kuv thiab xa rau kuv hauv xov tooj. Kuv muab coj los nyeem tag, thaum no kuv mam li nco dheev tias, ua cas nag hmo wb pw txog ib tag hmo nws muab kuv ntsiab ntsiab es tsis yog hais tias kuv ruam thiab kuv tag dhau heev lawm los ua cas? Kuv pw rau ntawm txaj qhua, nws pw rau hauv nws txaj, es nws twb sawv los nrog kuv pw. Nws twb los raug kuv puag es kuv cia li puag nws ib hmos zoo li kuv tus ntxhais, es wb cia pw li tej nus muag ib hmos no xwb. Ua no ntshe yog hais tias nws yeej xav hais tias kuv tsis yog txiv neej yawg los yog li cas ntawd lawm. Thaum no kuv thiaj li sau ib tsab teb rov qab mus rau Paj Iab hais tias, koj hais li koj es koj txhais li cas? Ntawm kuv, kuv xav hais tias koj yog tus neeg uas kuv hlub kuv nyiam thiab kuv ntshaw tshaj. Kuv tsis khuv yuav ua ib yam kom koj tu siab. Zaum tag los kuv hnia koj sab plhu ib pas xwb koj twb tuaj kawm ntawv koj chim li chim rau kuv. Koj twb tsis xav nrog kuv hais lus li. Nyuam qhuav zoo siab tau tsis ntev no xwb, kuv thiaj xav hais tias yog kuv ho thab thab koj, tsam ces koj ho rov qab chim rau kuv dua. Thaum no Paj Iab thiaj hais tias seb yus puas yog txiv neej yawg xwb. Yog yus yog txiv neej yawg es yus ua tau los yus lav tau, ces ywj yus siab xwb. Kuv pom kiag tsab ntawv no tuaj nkag rau hauv kuv lub xov tooj lawm xwb ua rau kuv lub siab haj yam dhia ceev thiab dhia pig poog pig poog. Kuv xav hais tias ua cas sim neej no es yus yuav mus ruam ua luaj. Hluas nkauj pom xeeb los nrog yus pw, ua cas yus tseem pw zoo li tej nus muag es luag saib yus zoo nkaus tsis yog txiv neej yawg hlo li. Peb kawm ntawv tsuag tsuag tag nyob rau tav su ntawd xwb ces kuv thiaj li khiav khiav rov qab mus rau tim tab laj mus yuav kiag tau ib qho nqaij uas yog ib qho nqaij npuas ci tseem sov so thiab nqa los txog rau ntawm Paj Iab lawv thiaj li los ua ib qho mov. Thaum ua tau no tag kuv thiaj li muab daus los thiab hais rau Paj Iab hais tias kuv nyuam qhuav kawm ntawv los xwb, kuv tuaj los tsam ua zaub mov tsis tag nrog koj ces twb yuav tas kuv lub caij rov qab mus kawm ntawv lawm. Yog li kuv thiaj li yuav tau qhov nqaij no thiab ua qhov mov no tuaj rau koj. Ces thaum no yeej muaj Paj Iab wb ob leeg nyob rau hauv Paj Iab lawv tsev xwb. Ho Paj Iab ob tug nus yau ntawd mas nkawd yeej mus kawm ntawv ces mus, ces nkawd yeej ntim su tib si, los yog nkawd nqa nyiaj mus ces ib chim tav su ces nkawd noj mov nyob rau tim tsev kawm tag, kawm ntawv tau lees tag nkawd mam li los xwb. Ces thaum no kuv thiaj xav hais tias nws nim hais npaum ntawd rau kuv cuag li kuv tsis yog ib tug txiv neej yawg, ces zaum no kuv ua kom nws paub hais tias kuv kuj tsheej ib tug txiv neej yawg kiag. Kuv thiaj li rau mov tsuag thiab muab rau nws noj tag nrho. Thaum no noj mov tsau lawm ces nws kuj tseem sab kawg nkaus thiab nws thiaj li pw rau saum lub txaj. Kuv thiaj li nce kiag mus rau saum nws lub txaj thiab mus nrog nws pw kiag ntawm nws sab. Kuv hais rau nws hais tias kuv yuav qhia rau koj hais tias kuv los kuj yog txiv neej yawg thiab. Yog hais tias koj tsis chim rau kuv ces txhua tsav txhua yam seb koj xav tau li cas. Thaum no Paj Iab nws ho tsis tshua txaus siab thiab nws hais rau kuv hais tias, Kav liam os, nag hmo koj twb puag kuv pw ib hmo ntsiag to, twb zoo lub caij nyoog tshaj plaws, es koj twb tsis ua li cas rau kuv. Ces kav liam tam sim no tsam ces kuv ob tug nus nkawd los, ces nkawd los pom nruab hnub nruab nrig no tsam ho muaj neeg tuaj thiab. Tiam sis thaum no kuv los kuj chim tsawv tsawv thiab npau taws rau kuv tus kheej tsawv tsawv lawm ces kuv thiaj li muab nws qhau loo thiab tuaj kiag rau nws sab saud. Thaum no mas nws nyob rau hauv tsev ces nws yeej hnav ib ce khaub ncaws uas yog khaub ncaws pw xwb. Kuv thiaj li muab nws ob txhais me ceg nrhab kiag. Thaum no ces nws yeej hais rau kuv thiab ntiab ntiab kuv hais tias kom kuv txhob ua li ntawd, tsam ces muaj neeg tuaj pom ces lawv ho xav li cas rau wb thiab lawv ho muab wb txhom sib yuav. Tiam sis thaum no kuv yeej tsis mloog nws hais li lawm, rau qhov kuv yeej paub hais tias nws los nws yeej xav ib yam li kuv xav lawm thiab. Ces thaum no ib me pliag ntawd xwb ces wb twb muaj txoj kev hlub tag nrho lawm. Yog thawj thawj zaug ntawm kuv thiab ntawm nws xwb, ces nws los nws tsis tau nrog txiv neej pw dua li thiab. Ces muab nws ua li ntawd tag ces yog nws hnov mob mob heev ces nws cia li pw cawv nkoos thiab pov rawv nws plab xwb. Ces kuv los kuv yeej hnov hais tias ua cas zoo nkaus mob mob tag zog li thiab. Ces nws mam li hais rau kuv hais tias, koj tsis mloog kuv hais, koj ua li no rau kuv es mob mob kuv plab tag zog li. Ces nws thiaj li sawv mus rau nraum hoob nab ib me pliag, nws rov qab los txog nws hais rau kuv tias, ua cas kuv hnov zoo nkaus li kuv ib ce khoob lug ho ua mob ntsim khi xwb, yog ua li cas? Kuv thiaj hais rau nws tias, es ua li cas mas, cas ho zoo li ntawd? Nws tias tsis paub thiab os, tiam sis los ntshav ntau ntau, los ntshav ntub kuv lub ris tag li lawm, es xyov yog ua li cas li lawm os. Thaum no kuv paub hais tias kuv yog thawj thawj tug uas qhib nws lub me cev nkauj xwb nyob rau zaum ntawd xwb, yog thawj thawj tug txiv neej uas tau nrog nws pw thiab tau nws lub cev nkauj xwb. Kuv haj yam zoo siab thiab muaj siab tuaj lawm. Thaum no mas kuv tseem nquag thiab hlub nws saj qub tuaj lawm thiab. Ib me pliag ntawd xwb ces kuv kuj rov qab nrog nws pw thiab muab nws qhau loo tias yuav hlub nws ib zaug ntxiv. Tiam sis nws kuj hais rau kuv hais tias, Aib Pheej, mob mob kuv li lawm es kav liam, kav liam es twb yuav txog caij koj mus kawm ntawv lawm thiab, ces cia seb puas zoo rau, rau qhov tias mob mob thiab los ntshav ntau ntau li. Ces yog li ntawd kuv thiaj li kav liam thiab hais rau nws hais tias, Yog li ntawd ces twb yuav rov qab txog caij kawm ntawv lawm, ces koj nyob thiab koj pw so es kuv rov qab mus kawm ntawv lawm. Ib chim yog tias muaj li cas no ces koj hu xov tooj rau kuv. Thaum no kuv thiaj li caij tsheb rov qab los lawm. Muaj txoj me kev sib hlub, muaj txoj me kev sib nco loj tshaj qub tuaj lawm thiab. Thaum no ces lam los kawm ntawv xwb los lub siab dhai dhuav xav ntsoov txog tej kev hlub no xwb. Yus nim kawm kawm ntawv los tsheej tsam xib fwb hais yus twb tsis nco qab mloog tag nrho, xav xav tej thaum zoo zoo yus siab yus nim luag yus ib leeg. Ib me pliag xwb Paj Iab nws kuj sau ib tsab ntawv thiab xa tuaj rau kuv hais tias, Pheej, los ntshav ntau ntau li es yog ua li cas? Tsam ces koj siv siv zog es kuv cov nqaij nws ntuag los yog tias to li cas? Ces kuv lub siab haj yam txhawj thiab nyob tsis tshwm li lawm. Tiam sis mas peb kuj ho tseem kawm ntawv thiab, ces peb kawm ntawv tsuag tsuag tag nyob rau yav tsaus ntuj ntawd, ces kuv thiaj li nrov rig rov qab mus txog rau tim Paj Iab lawv tsev. Ces thaum no Paj Iab niam thiab txiv nkawd twb ho los txog lawm thiab. Los txog ces Paj Iab niam thiaj hais rau kuv hais tias, Nag hmo kuv hu xov tooj kom koj tuaj ua Paj Iab lawv lub pw, koj puas tuaj? Kuv thiaj hais tias kuv tuaj kawg os, nag hmo kuv twb tuaj ua lawv lub pw ib hmos, thiab tag kis no Paj Iab kuj tau me ntsis lawm thiab ces kuv thiaj li rov qab mus kawm ntawv lawm. Thaum no mas muaj txoj kev sib hlub nrog lawv tus ntxhais lawm, mas zoo nkaus yus yeej hnov tau hais tias txaj muag tsawv tsawv. Paj Iab los thaum no nws yeej tsis tshua tau luag hais lus pes tsawg thiab, yeej tsis muaj neeg pom, tiam sis cuag nkaus li lawv pheej yuav paub hais tias wb muaj dab tsi ua ke lawm. Ces nyob rau hnub no tsaus ntuj ntawd Paj Iab nws kuj kheev nws zoo qhov mob taub hau ntawd nws kuj tsis mob lawm thiab. Ces kuv thiaj li rov qab los rau tim no thiab hmo no nws niam nkawd los thiab nws sab sab ces kuv kuj tsis rov qab mus ntsib nws lawm. Kuv los nyob rau tim tsev kawm no, thaum no tsis nco qab kawm ntawv tag nrho, lub siab ces dai dhuam thiab nco ntsoov xav ntsoov nws thiab lawm thiab xwb. Paj Iab nws thiaj sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias, Pheej, lub ntuj tsaus lawm, tas lub caij pw. Kuv nco nco txog lub sij hawm puag nag hmo ntawd uas koj puag kuv pw rau koj xub ntiag, es ua cas nim sov li so thiab hnov zoo li kuv tsaug zog zoo tshaj plaws li. Ua cas nyob rau hmo no koj tsis rov qab tuaj thiab koj tsis nrog kuv pw, tsis muaj tus puag kuv pw lawm, es mob mob kuv thiab kuv nti khuj khuav ntuj teb tag hmo kuv twb tsaug tsis tau zog. Es koj tus kheej zoo li cas xwb, koj puas nco lub sij hawm kuv pw ntawm koj txhais npab, es koj puag kuv rau hauv koj xub ntiag? Wb nim ob leeg tsaug tsaug zog ua pa sawv soom hnov sov so ntawm yus ib sab. Sau ntawv tuaj li no, ces thaum no kuv twb tsaug tsaug zog lawm, kuv lub xov tooj nws tseem nrov ib lub xiam uas lawv ceeb qhob qhuas ntawd, kuv thiaj li muab qhib los saib ua cas pom Paj Iab tsab ntawv hais li ntawd. Thaum no kuv thiaj li saib moos ua cas twb yog 11 moos nrab, twb yuav txog rau 12 moos ntawd lawm. Kuv thiaj li hais tias, Nco koj tshaj os Paj Iab, koj puas paub hais tias nag hmo puag koj pw ib hmos, hmo no ho rov los pw ib leeg, es kuv tus kheej los ua cas nim hnov hais tias tsis sov thiab tsis kaj siab tsis zoo siab li nag hmo lawm. Tab sis koj tsis xis neej thiab, kuv twb xav hais tias yuav tuaj nrog koj nyob, tiam sis tsam koj tuaj nrog kuv zaum tim no nyob rau nram no xwb ces sab sab koj, kuv thiaj li tsis tuaj lawm. Es yog muaj li cas no ces sau ntawv rau kuv. Ces nyob rau hmo no wb kuj sau ntawv me ntsis me ntsis li no xwb ces wb kuj pw lawm. Nyob rau tag kis tom qab uas yog hnub ntawd sawv ntxov ces wb kuj npaj rov qab mus kawm ntawv. Mus kawm ntawv hnub no pom Paj Iab tuaj, ua cas Paj Iab tseem zoo nkauj tshaj tus qub yav tag dhau los lawm thiab. Thaum no yus ob leeg muaj txoj kev sib hlub sib nco heev tshaj qub thiab zoo tshaj qub tuaj lawm. No ces wb tuaj zaum wb yeej tsis nco qab kawm ntawv li. Kuv zaum rau pem nws qub qab, nws zaum rau nram kuv hauv ntej. Wb ces tsuas yog ib sij tig los sib ntsia thiab hais lus luag ntxhi. Peb so kiag thaum twg xwb ces wb yeej sib coj thiab ua ke tham lus nyuj nyem rau puag nram tej qab tsev kawm. Zoo siab heev lawm lauj, thiab kaj siab tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd. Yus hnov tau tias ua cas lub ntiaj teb no yuav mus xis nyob thiab tshiab khiv xwb. Txhua tsav txhua yam yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau yus chim siab li. Tsuas yog zoo li zoo siab xwb, qhov twg los qhov txaus siab, qhov twg los qhov txaus ntsws. Ces wb yeej niaj hnub tuaj kawm ntawv ua ke thiab nyob ua ke li ntawd tas li. Muaj qee hnub uas tsis kawm ntawv ces wb kuj sib coj mus ua si taug kev rau ub rau no. Thaum no txoj me kev sib hlub sib nco ua cas tseem zoo thiab loj tshaj qub tuaj lawm. Txhua txhua hmo kuv yeej mus cuag nws ib me pliag li 30 nas this los yog 1 xuab moos ntawd, ces kuv mam li rov qab los lawm. Thaum no Paj Iab niam Paj Iab txiv nkawd los nkawd yeej paub hais tias Paj Iab wb sib tham zoo ces nkawd kuj tsis hais lawm thiab, rau qhov hais tias kuv tus kheej los kuv yeej mus tham Paj Iab ces kuv yeej mus pab hauj lwm hauv vaj hauv tsev, lawv los yeej tsis muaj tub loj thiab ces kuv yeej mus pab dej num ib puas tsav yam npaum nkaus li lawv ib tug tub thiab. Ces Paj Iab niam Paj Iab txiv nkawd los yeej tso plhuav txoj kev nkauj nraug tsis txwv thiab tsis txiav wb li lawm. Wb txawm yuav ua li cas nce toj nqis hav nyob rau qhov twg tham lus ntev npaum li cas los nkawd yeej tso siab plhuav thiab tsis nco qab txhawj thiab tsis hais wb li. Es tseem nco txhua txhua hmo uas kuv tuaj ntsib koj, kuv nim tuaj zaum rau nraum nej lub rooj es sau ntawv rau koj ces koj sawv tuaj koj nim tuaj nrog kuv zaum tham. Sib ntsib kiag thaum twg kuv nim puag kiag koj rau xub ntiag, npuav kiag koj lub me qhov ncauj, nias kiag koj sab plhu. Koj los koj nco nco kuv, wb sib pom kiag thaum twg ces koj yeej khawm kiag kuv duav thiab hais rau kuv hais tias, Aib Pheej, xav kom wb twb kawm ntawv tag es wb twb tau sib yuav lawm, ua cas kuv hnov tau tias kuv nco koj ua luaj. Wb twb nyob tsis sib deb ib nyuag qho no xwb, tiam sis kuv yeej tsis xav kom wb sib nrug li lawm. Txhua txhua hmo kuv mus nrog nws tham, wb yeej muaj txoj kev hlub kev nkauj nraug txaus siab txaus ntsws. Nws mam li rov qab mus pw thiab kuv mam li rov qab los lawm. Ua li no los ua ntu zus los rau ib ntus puag tom ntej no, thaum no nws los kuj yog me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav hlob thiab xwb. Ces wb ua nkauj ua nraug yeej kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd uas yog xyoo wb kawm mus tsib ntawd tag, ces peb kawm txog rau lub caij uas peb yuav xeem lawm. Thaum no twb yog lub 6 hlis, 6 hlis mus rau vas thib 10 tawm uas twb yog yuav txais rau lub 7 hlis ntawd. Ces peb xeem ntawv tag ces kuv yuav rov qab los mus tsev. Yuav ncaim Paj Iab los li ntawm qhov ob lub hlis ntawd los rau pem peb zos ces yeej yog ib ncua kev caij tsheb li 2 xuab moos ntawd thiab. Peb yuav los ces hmo ntawd kuv thiaj li mus nrog Paj Iab nyob thiab hais rau Paj Iab hais tias, peb xeem tag lawm es kuv yuav rov qab mus rau pem peb zos, mus saib kuv niam kuv txiv thiab mus pab kuv tsev neeg lawv ua hauj lwm. Es yog tias hnub twg kuv khoom no ces kuv mam li khiav khiav rov qab tuaj cuag koj dua. Koj nyob no ces koj ua lub siab ncaj thiab ua lub siab zoo rau kuv. Es yog muaj dab tsi los twb muaj xov tooj ces koj hu xov tooj thiab sau ntawv rau kuv. Tham li no tag ces yus tej me hluas nkauj hluas nraug yeej muaj kev sib hlub sib nco tshaj plaws. Yuav los lawm, hmo ntawd yog hmo kuv yuav ncaim nws rov qab los mus tsev, tsis paub hais tias pes tsawg hmo wb mam li tau sib ntsib. Muaj txoj kev nkauj nraug pes tsawg zaus los tsis zoo lub siab, sib tham sib tham, sib puag sib puag, sib nwj sib hnia npaum li cas los tsis zoo lub ntsws. Tham tham ib tag hmo twb yuav txog rau 2 moos, ces wb sab lawm thiab ces kuv thiaj hais rau Paj Iab hais tias, lig heev li lawm ces koj thiab kuv wb leej twg los kuj tsaug zog thiab sab lawm. Es peb twb xeem ntawv tag, lub me caij no ces yog caij ua liaj ua teb lawm xwb. Ces wb tham li no es kuv rov qab mus lawm, kaj ntug tag kis ces kuv yuav sawv kev ntxov ntxov thiab mus rau pem peb zos. Es koj nyob ua lub siab ncaj rau kuv, txhob tham Hmoob thiab txhob nrog Hmoob nyob thiaj li tsis mob mob kuv lub siab. Kuv mus tsuag tsuag hnub puav ua hauj lwm liaj teb tej sib me ntsis, ces kuv mam li rov qab tuaj cuag koj ib ob hmo dua. Ces kuv thiaj li los lawm. Hmo no mas lub siab dai dhuav thiab nco Paj Iab tshaj plaws li lawm. Los pw ib hmo nyob rau tim tsev kawm tim no, los nti kuj khuav ntuj teb tag hmo tsis tsaug zog. Xav hais tias kaj ntug tag kis ces yuav tau mus tsev lawm, ua cas nim tsis tau zoo lub sij hawm, tsis tau txog lub caij nyoog es cia kuv muab Paj Iab coj nrog kuv mus, es coj mus txog tsev kom kuv niam thiab kuv txiv lawv muab wb lwm qaib kiag, ces cia wb ua niam txiv kiag es thiaj tau pw ua ke nyob ua ke txhua hmo. Tiam sis Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv los nkawd yeej paub hais tias wb sib tham zoo, tiam sis nkawd yeej hais rau Paj Iab wb hais tias, nej ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm, kav tsij ua lub siab ncaj, koj los ua siab ncaj rau kuv, kuv los ua siab ncaj rau koj, es neb kav tsij rau rau siab kawm ntawv kom tag. Lub neej tam sim no kev khwv noj khwv haus nws nyuaj zuj zus tuaj lawm. Yog hais tias neb kawm ntawv tsis tiav, neb ho sib caum mus sib yuav lawm, rov qab mus ua liaj ua teb nyob rau pem toj siab, ces lwm hnub neb tej me tub me nyuam loj hlob tuaj los lawv yeej kawg ua liaj ua teb ib yam neb xwb. Es neb yog ob tug uas tam sim no twb tseem kawm ntawv, ces ua nkauj ua nraug los yuav tsum paub ua, tsis txhob cia muaj teeb meem es thiaj li tsis tau sib yuav thiab thiaj tsis tau tawm ntawv tam sim no. Lawv kuj hais li no rau wb thiab ces Paj Iab wb los wb kuj hais tias ua li ntawd los ua, wb kawm ntawv kom tag seb nrhiav hauj lwm ua hauj lwm dab tsi rau, es wb mam li los pib wb lub neej, thaum no thiaj li tsis nyuaj siab thiab thiaj tsis ntxhov siab. Ces hnub ntawd kuv thiaj li los mus tsev lawm. Rov qab los mas lam los yus lub cev xwb, tshuav yus nplooj siab tseem nyob nrog nraim tus neeg uas yus hlub thiab yus nco. Nce zuj zus los rau yav toj siab, hnov me kab me noog quaj zom pes zaws tshav ntuj li nrig. Toj roob hauv pes cua laim pes txias, cua tuaj txias zias. Pom tej me nplooj xyoob nplooj ntoos, tej me paj tauj, tej nim yoj ua nroo ua ntws. Thaum no ua rau yus haj yam kho siab thiab nco yus tus me hluas nkauj uas yus muab tso cia nyob rau hauv nroog. Es Paj Iab, zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv ncaim koj los rau hauv peb zos. Kuv tseg koj nyob rau tom qab, koj puas nco kuv ib yam li kuv nco koj? Es kuv nim los pom luag tej khub niam txiv, luag tej nkawm niam txiv, niam es ib kawg txiv es ib nra, niam es ib tug me nyuam, txiv tuav ib tug me nyuam tes, luag nim mus ua ke hais lus luag ntxhi. Taug tej kev mus liaj mus teb los cas luag nim tuaj kaj siab thiab zoo siab hlo lawm. Kuv nim xav hais tias thaum twg es mam yog koj thiab kuv wb, wb mam li tau ua ke ntxuj ntxiag ib qho rau ib qho. Kuv ua ntej koj mam lawv kuv qab, es wb mam li tau hais lus nyuj nyem, kuv hais los muaj koj teb, koj hais los muaj kuv mloog. Es wb mam li tau taug ib txoj kev mus rau ib daim teb, mus ua teb los ua kaj siab lug thiab sov siab sov, tsis nco sab thiab tsis nco txhawj, tsis nco nco, tsis nco dais siab rau ib leej twg. Los pom lawv xwb mas ua rau kuv nim ntshaw ntshaw thiab ib ke nim xav hais tias tsis ntev xwb ces kuv tus me Paj Iab, kuv twb yuav tuaj coj koj thiab wb yuav tau sib yuav ua niam txiv lawm. Es ntshe wb twb yuav muaj kev kaj siab thiab muaj kev zoo siab ib yam li lawv thiab. Kuv rov qab los txog rau hauv zos, thaum no ces mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua hauj lwm, ua liaj ua teb los lub siab tsis tswm thiab lub siab tsis kaj, xav ntsoov kuv tus me Paj Iab xwb. Kuv los kiag tau ib as thiv uas yog tsib rau hnub ntawd xwb ces kuv thiaj li nrov rhij rov qab tuaj rau nram nroog lawm. Kuv hu xov tooj rau Paj Iab hais tias, Paj Iab, kuv nco koj dhau lawm es hmo no kuv tuaj ntsib koj. Es noj hmo tag los txhob maj pw, nyob tos kuv ib me pliag ces kuv tuaj txog lawm. Tsaus ntuj zuag kuv twb tuaj txog rau ntawm Paj Iab lawm. Thaum no yus tej me hluas nkauj hluas nraug tshiab tshiab mas sib sib nco tag siab nrho. Kuv tuaj tshwm plaws xwb, thaum no lawv niam lawv txiv yeej pw tag thiab nrog nws nyob los yeej nyob rau nraum zoov xwb. Kuv hais rau nws hais tias, Kuv tuaj txog lawm os, es koj sawv los qhib rooj vag thiab qhib qhov rooj tawm tuaj nrog kuv nyob. Paj Iab nim tawm plaws hauv tsev tuaj, hnov lub me qhov rooj nrov tus me ntsia liaj plam plhuav lawm xwb, ua rau kuv lub siab twb dhia pig poog pig poog thiab zoo siab tshaj plaws li. Nws qhib loo lub me qhov rooj thiab nqa kab ces tuaj qhib kiag lawv lub me rooj vag. Kuv caij tsheb los mus nres kiag rau hauv lawv loog xwb. Es sim neej no yus tej me hluas nkauj hluas nraug ua cas txoj me kev sib nco yuav dai siab dhuav, tsis xav sib nrug ib tsam los yog ib pliag li. Nyuam qhuav sib ncaim tau plaub tsib hnub no xwb ua cas mloog zoo nkaus lawm tsheej hlis thiab tsheej xyoo. Sib pom kiag xwb nws twb khawm kiag kuv duav thiab quaj ntsuj ntshis rau ntawm kuv lub xub ntiag hais tias, Aib Pheej, koj mus koj tsis paub, kuv nyob kuv nco koj tshaj plaws. Ntuj teb tag hmo kuv nim xav ntsoov hais tias, eb, kheev lam twb ib tag hmo lawm los hnov khob qhov rooj thiab hnov koj lub me suab tsheb tuaj nres es koj nim hu xov tooj rau kuv hais tias tuaj qhib qhov rooj, kuv tuaj ntsib koj thiab kuv tuaj txog rau ntawm no lawm. Kuv nco nco koj, ntuj teb tag hmo nim ua yog toog thiab npau suav toog hais tias koj tuaj ntsib kuv, es wb nim zaum tham ntuj teb tag hmo nim muaj txoj kev hlub nrog rau txoj kev nco. Ua cas tsim dheev los lub ntuj twb yuav kaj es tsis muaj koj nyob ntawm kuv ib sab. Saib lub me xov tooj los ntshe koj mus ua liaj ua teb lawm, koj nim tsis sau ib tsab ntawv rau kuv li thiab. Qee tsam nco nco koj tsis paub ua li cas lub me kua muag nim ntws los tawv to. Es kuv nim yog ib tug ntxhais kuv tuaj ntsib tsis tau koj, es koj yog ib leeg tub koj nim mus lawm ntsiag to. Koj puas paub hais tias koj tseg kuv nyob rau tom qab kuv nco koj thiab tshua koj npaum li cas? Thaum no kuv los kuv yeej nco Paj Iab heev li thiab, kuv tuaj txog kuv thiaj muab nws kawm lias rau kuv lub xub ntiag. Ua cas hnia nws lub me qhov ncauj nws sab me plhu npaum li cas ntes npaum li twg los cas tsis zoo kuv lub siab li. Wb nim sib rub sib rub sib puag sib puag rau tau tej me kaum vaj kaum tsev kaum vaj kaum ntsa, muaj txoj me kev sib hlub, muaj txoj me kev sib nco pes tsawg zaus los tsis zoo lub siab. Thaum no sib ncaim ntev lawm thiab tuaj mas haj yam nco, haj yam xav sib hlub, haj yam xav muaj txoj kev ua nkauj ua nraug. Ces hmo no wb thiaj li nyob thiab tham los txog ib hmo ntshe twb yuav kaj ntug, twb yog 3 moos rau 4 moos no. Nws tsaug zog los nws yeej tsis kam mus pw, nws hais tias, tag kis xwb koj twb yuav rov qab mus tsev, es deb deb thiab koj tuaj txhua txhua hmo tsis tau. Ces kuv tsaug zog los koj puag kuv rau koj lub xub ntiag es wb zaum ntawm no ib hmos xwb. Tsam tag kis koj mus lawm es kuv thiaj li tsis nco nco koj. Koj puas paub hais tias koj yog thawj tug txiv neej uas qhia kuv txog txoj kev sib hlub sib nco? Hauv lub ntiaj teb no ces zoo nkaus li tsuas muaj koj ib leeg xwb thiaj li ua tau rau kuv zoo siab thiab kaj siab tshaj plaws. Es Aib Pheej, koj mus lawm, koj mus rau phem siab phem so. Kuv tsis paub hais tias koj lub siab ncaj los tsis ncaj, tiam sis kuv thov koj es koj txhob ua lub siab phem rau kuv. Txawm koj tuaj tsis tau los kav tsij rau siab ntso pab niam thiab txiv lawv ua liaj ua teb xwb. Tsis txhob mus ua si, tsis txhob mus tham hluas nkauj, es thiaj li tsis mob mob kuv lub siab. Txawm kuv tsis pom los kuv xav xwb ces twb ua rau kuv khib khib koj thiab mob mob kuv lub siab. Tsam ces koj ho mus tham hluas nkauj es koj ho mus hlub lawv ib yam li koj hlub kuv thiab. Kuv thiaj teb rau Paj Iab hais tias, Paj Iab, tsis txhob hais li koj mas. Ntawm kuv los kuv yeej hlub thiab muaj koj ib leeg xwb. Txawm hais tias wb sib ncaim es kuv tuaj cuag tsis tau koj txhua hmo los kuv yeej yuav ua lub siab ncaj rau koj. Kuv rov mus txog tsev koj tsis paub xwb kuv mam haj yam nco koj. Pom luag tej nkawm niam txiv es niam ua ntej txiv lawv qab, niam ib lub kawm txiv ib rab khib. Niam nqa tus tub ces txiv niam ev tus ntxhais, nim tham lus pluj plov taug kev yeev ua ke tuaj mus lawm. Kuv nim xav zoj hais tias ib hnub twg ces yuav yog koj thiab yog kuv wb. Es tam sim no wb tsis tau sib yuav, tiam sis ib hnub twg ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob, es wb yuav tau ua ke ntxuj ntxiag mus liaj mus teb, ces thaum no wb twb tsis nco qab kho siab thiab tsis nco qab txog txoj kev sib nco lawm. Kuv haj yam nco koj, kuv rov qab mus lawm los kuv rau siab ntso pab niam thiab txiv lawv ua liaj ua teb xwb. Hais txog hluas nkauj ces kuv yeej tsis mus tham thiab kuv yeej tsis muaj siab tias yuav mus nrhiav tham, vim hais tias koj los yeej zoo kawg thiab ntxim kuv siab tshaj plaws li lawm. Es tham tham ib tag hmo, lub ntuj twb yuav kaj qaib twb yuav qua, sab sab li ces cia koj pw ntawm kuv xub ntiag es ib pliag lub ntuj pib kaj zuj zus qaib qua xwb ces ntshe kuv yuav rov qab mus lawm. Es hnub no seb nej mus dab tsi no ces ua zoo saib, saib xyuas koj tus kheej kom zoo, kuv mus tsuag tsuag tsis ntev xwb ces kuv twb yuav rov qab tuaj lawm. Thaum no nws kuj tsaug tsaug zog thiab ces nws thiaj li pw rau ntawm lub rooj thiab muab kuv txhais, muab kuv lub xub ntiag rau nws ncoos pw rau hauv kuv xub ntiag. Kuv saib ua cas yuav ntxim hlub thiab raug siab ua luaj li. Sim neej no thaum tus me neeg yus hlub pw rau hauv yus lub xub ntiag mas thiaj li txhawj kaj siab thiab zoo yus siab tshaj plaws. Ib me pliag zoo nkaus lub sij hawm khiav ceev tshaj plaws rau wb li. Qaib tseem sim qua nroo ntws, lub ntuj twb pib pom kev txoog dawb luj lias lawm ces kuv thiaj li hais rau Phaj Iab hais tias lub ntuj yuav kaj lawm es kuv yuav rov qab mus. Es ua li seb koj puas mus pw los yog tias koj puas zoo dab ntub. Yog zoo dab ntub lawm ces koj mus npaj tshais rau niam thiab txiv nej noj. Ho yog tias tsis tau zoo dab ntub ces koj mus pw so ib me ntsis koj mam sawv los tau es tej zaum kuv yuav rov qab mus lawm. Thaum no sib sib hlub thiab sib sib nco lawm, sib sib hlub sib nco heev, wb thiaj li muaj txoj kev nkauj nraug ib zaug ntxiv dai dhuav hauv lub siab ces kuv thiaj li tawm los mus lawm. Es Paj Iab, zaum no mas kuv tseem nco koj tshaj ob hnub dhau los uas kuv ncaim koj lawm thiab. Lub ntuj kaj txoog, kuv niam los mus tsev, pom tej neeg nyuam qhuav sawv zom zaws tej qaib tej os, nim dhia nroo ntws yos nroo ntws rau ub rau no, los ib me ncua kev lub ntuj yuav kaj. Pom kev dawb luj lias, me nas me noog nim rov qab quaj kho siab zim. Los txog ib ncua kev sab sab ces kuv nim los nres so rau qhov ib hmo los tsis tau pw kom zoo lub siab thiab. Es kuv saib mus rau tej roob tej hav mas kuv muab koj wb txoj kev hlub coj los xav, kuv nco koj tshaj plaws li. Tsis paub hais tias hnub no ntshe koj yuav sawv los ua tshais, npaj pluas tshais rau nej noj los ntshe koj yuav ncaws nruj nris thiab yuav tsaug tsaug zog. Es yog hnub no nej ho npaj mus teb qhov twg ntshe muaj qee chim koj tsaug zog lawm tsheej tsam koj twb tsis nco qab ua hauj lwm tag nrho. Es thov txim nej thiab ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Zaj me dab neeg uas tus tij laug Pheej koj muab tuaj ntawm no koj kuj sau ntau kawg kiag li thiab ces cia kuv ho muab tham ntu ob los tso tseg li no xwb. Nej ho nrog kuv sib coj caum mloog mus rau ntu peb thiab seb ho yuav tham tau zoo mloog kho siab mus zoo li cas. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nej cov pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau tam sim no thiab. Nco ntsoov ho pab mus nias like nias share thiab nias tiv tam rau kuv txhawb siab rau kuv tus tham. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, thov kom nej sawv daws mloog tag lawm tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab lom zem ntws nrog rau lub me suab dab neeg xwb. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu peb uas yuav tham txuas ntxiv nyob rau tom ntej no. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.